Gorda. Croeso I Carsalem. That's about the extent of my Welsh for now, so definitely need to take some more language lessons so I can learn some more. I've had the opportunity to meet a lot of you, but some I have not. So for those who don't know me, my name is Andy Lewis. I'm from the US, the state of Florida. Came over this summer to work with John and others in Lingua Christi. Was originally going to be helping with some sports camps and things like that, but of course with some restrictions and pandemic requirements was not able to do that. But still got to work on the student summer projects that we were able to do virtually and online, so still was able to come over and help out where I could. And for those of you who don't know, John has had to move, so we did a lot of moving and still got our physical activity in, even though there was no sports, we were still able to do that. But this is my last Sunday here. I'm here for about another 2 weeks, but we're doing a little traveling, so I just wanted to come up and say thank you to everyone that I have gotten to meet. The hospitality has been amazing. I've had the blessings to be able to travel a lot, and I have not been to a place where the hospitality has been just this forthright, so thank you so much for that. We're glad you're here to worship with us today. It's great to see everyone here, everyone online. Glad you're along with us as well. It just feels really good to be able, after some of the lockdowns, to be able to be back in person and gathering and able to sing as well. So thank you all. Diolch yn fawr, Andy. Mae rai fi ddeud, mond ryw 10 munud o rybydd gafodd Andy i ddeud yna, so diolch yn fawr iawn i chdi am deiriau caredig. Cyn i ni droi at yr addoliad bore yma, chwilio am chydig bach o sympathy dwi bore yma, achos mae'n ddydd Sul ola cyn bod fi'n mynd yn ôl i gwaith a cynnan hefyd. A da ni mond wedi cael 6 wsos o wyliau. A da ni gorfod mynd yn ôl i gwaith, dy ferchar. Fyddwn ni'n gorfod deffro'n bore, fyddwn ni'n gorfod gafel mewn pensil neu beira, cofio sy'n ysgrifennu eto. So fydd hynna'n digwydd. Ond o ddifri, mae fel cyfnodau bach yn bywyd ni, maen nhw'n dechrau, maen nhw'n gorffan. A dwi'n gweld gwyliau'r ha, bod tro fatha rhyw gyfnod arbennig. A mae hwnna'n dod i ben, a dwi'n wedi ddarllen salma nes ymlaen. Originally, oedden nhw wedi cael ei ysgrifennu i'r Iddewon, oedd yn mynd ar Bererindod i Jerusalem. So oedden nhw mewn rhyw fath o gyfnod i hynna'n. So dwi'n mynd i sôn chydig bach mwy am heini nes ymlaen. Ond i ddechrau fo, da ni'n mynd i ganu yr emyn atbwy yr awn ni. Atbwy yr awn ein Iesu tirion, atbwy yr awn ond ata ti. Gormod ydyw beichiau trymion i'm hysgwydda egwa ni. Nid oes arall, ond tydi a allai dwyn, ond tydi a allai dwyn. Felly, sa chi'n codi ar eich traed os gwelwch y dda a gymuno fewn yn yr addoliad. Atbwy'r awn ein Iesu tirion, atbwy'r awn ond ata ti. Gormod ydyw'n beichiau trymion, un ysgwyddau egwa ni. Nid oes arall, ond tydi a allai'n dwyn. Ond tydi a allai'n dwyn. Gen i ti mae geiriau'r bywyd, a'r glwydd bywyd ydwy ti. Fe ddaw gwawr meddolaeth hyfryd, oedd leferydd byth i ni. Llais gwaredwr, gywir yn dy eiriau i gyd. Gywir yn dy eiriau i gyd. Boed o arglwydd i thaioni, arwain dynion at dy draed.
Rysio dy fod ata ti, rysio dy fod ata ti. Felly, da ni'n mynd i droi at Salm 121 wan. A oedd hwn yn un o'r salma oedd yn cael ei adrodd gan yr Iddewon oedd yn mynd ar Bererindod i Jerusalem. A yn un lle dwi wedi darllen am y salm yma, mae o'n lais tawel tirion sy'n deitha ni illa bod yn ffyrdd da ni'n byw yn bywyd Cristnogol ddim cweit yn gywir. Ond be mae'n neud mewn ffordd clen iawn a caredig ydy pwyntio at lle ddylan ffydd ni fod. Mae o'n gwrthod unrhyw grefydd yn y byd natur o'n cwmpas ni. A mae o'n deud bod yn help yn dod gan y creawdwr a dim gan y greadigaeth. Ac yn ola mae o'n deud bod yr un ffydd yn y pethau bach yn bywyd hefyd yn wir yn y pethau mawr yn bywyd. Felly Salm 121. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o bellach daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un wnaeth greu'r nefoedd a'r ddaear. Bydd e ddim yn gadael i dy droed lithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti, mae'r arglwydd wrth dochor di, yn amddiffyn di. Bydd yr hael ddim yn dylethu di'n ganol dydd, na'r lleiad yn effeithio arnat yn y nos. Bydd yr arglwydd yn amddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag eidi, o hyn allan ac am byth.
emosiynau grym yn dymil di. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, brodolau glir, bro i mi nerth a blast yn yr eiriau gwir. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, sancteiddia fri, yn Iesu na fi'n wir, yn eiddio ti. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Da ni'n mynd i rwan droi at Salm 134, a hwn di'r salm olaf yn y gyfres oedd yr Iddewon yn darllen ar ei pererindod i Jerusalem. A felly, pan mae rhywun yn cyrraedd diwedd cyfnod, ella rhywbeth debyg i fe dwi'n neud wan, efo'r gwyliau Rhan dod i ben. Mae salm yma'n atgoffa ni lle ddyla first port of call ni fod. So meddylwch am yr Iddewon yma maen nhw wedi gwneud i pererindod i Jerusalem, a be di peth cyntaf maen nhw'n gwneud. Ydyn nhw'n mynd i weld i ffrindiau nhw, ydyn nhw'n mynd i weld i teuluoedd nhw. Ydyn nhw'n dan banad efo'i gilydd. Na, mae salm yma yn gwahodd ni ar y dechrau. Neu mae o'n gorchymyn ni ella ar y dechrau i droi at Dduw. Os mae'n deud bendithiwch yr arglwydd, mae'n deud dowch, bendithiwch yr arglwydd. A mae bendithiwch yr arglwydd yma meddwl dau beth. Mae'n meddwl bod ni'n dod mewn diolch i'r arglwydd. A mae hefyd bod ni'n dod mewn moliant i'r arglwydd. Felly os da chi wedi profi bendith, a dwi'n siŵr da chi wedi yn ystod eich bywydau, dwi'n siŵr mae diolch oedd y peth cyntaf yn dod i'n meddyliau ni. A dyna di'r bendithiwch na fyna yn yr rhan gyntaf. Wedyn yr ail nadnod, mae'n deud codwch eich dwylo. A dwi'n efo i codi dwylo. Dwi wedi rhyw beintio'n un fydda o'na, dwi ddim. Ond mae'n deud efo yma, codwch eich dwylo. A'i hestyn allan tua'r cysegr. Achos mae'n siŵr oedd y pobl oedden nhw'n sgwennu y salm yma hefyd, oedden nhw illa ddim yn bobl codi dwylo. Ac o'n gwybod os oedd yr addoliad illa mynd yn fflat, achos oedden nhw'n addoli trwy'r dydd a nos yn Jerusalem ar y pryd. O'n nhw'n gwybod o'n rhywbeth yn digwydd pan ydych chi'n codi eich dwylo. Illa, bydd yn hysbryd ni'n dilyn, a bydd yn calonna ni'n dilyn, mewn diolch a mewn moliant i Dduw. Ac felly ar y diwedd wedyn ar ôl i ni fod yn bendithio drwy ddiolch a moli, mae Duw yn bendithio ni. Felly cynnan sa chdi'n darllen Salm 134, please. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, bawb ohonoch chi sy'n gwasanaethu'r arglwydd, ac yn sefyll drwy'r nos yn heml yr arglwydd. Codwch eich dwylo, a'i hestyn allan tua'r cysegr. Bendithiwch yr arglwydd,
Boed i'r arglwydd sydd wedi creu'r nefoedd a'r ddeiar eich bendithio chi o Seion. Yn un ôl i bennill cynta, mae deisio di bob awr. Mae Eisiau di bob awr, fy arglwydd yw, daw heddodd yn erlais, o nefol ryw. Mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Diolch yn fawr. Newch chi plis eista. Wel, bore da bawb. Pa mor hir ydych chi'n meddwl fydd hi nes fydd rhywun wedi dyfeisio rhywbeth lle ydych chi'n gallu just... Hang on, diwn ddim yn gweithio. Pwy ddudodd bod gen i ddim clustia mawr? Ie. Pa mor hir fydd hi'n... Ffordd arall. Dwi'n oce? Dwi'n symud o gwmpas ydy yn disgyn off, nag di. Oce. Reit, pa mor hir fydd nes fydd rhywun yn dyfeisio rhywbeth special i ddal masg, chi'n feddwl? Achos mae'n job gwybod be i wneud efo nhw. Mae'r mic stands yn handi iawn achos maen nhw'n fatha bits bach arnyn nhw. Ond dyna, sori, dwi'n mwydro. Oce, dych chi di arfer yn do. Wel, dewi a. Just yn gyntaf, diolch i Andy am y geiriau, pob bendith i Andy wrth iddo fe'n dod yma, a diolch i Trystan ac i Cynnan am yn dod â ni'r lle iawn. Just canolbwyntio'n meddyliau ni ar pam dyn ni yma, dyn ni'n dod i bresenoldeb Duw ac yn y blaen. So, chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. Yn amlwg mae'r casgliad, os ydych chi eisiau rhoi, mae'n ffordd ar y we, trwy destun neu trwy stewardship sydd ar wefan y capel neu yn y blat yn y cefn, ond fel dyn ni'n pwysleisio, dyw hwn ddim ynglyn ag arian, os ydych chi eisiau rhoi, lyflu. Just un peth arall, mae'r grŵp cymuned bach sydd wedi bod yn cyfarfod dros yr ha, yn cyfarfod am y tro olaf nos Fawrth am hanner o 7 ar Zoom, a os ydych chi eisiau ymuno, ddim yn cofio'r manylion, just cysylltwch efo fi. Mae ddiwedd mis Awst. Mae wedi mynd yn dydi, a wedyn ni, di Sul nesa, mae Rhys nôl. Mae Rhys yn gwylio o bell, dwi'n meddwl bod yna neges di dod gen ti ar Facebook, Rhys, neu edrych mlaen i gael y cwmni chi nôl yn gyflawn fel teulu. Rhys fydd yn pregethu a fi fydd yn arwain yr addoliad. A Sul nesa fydd y gwaith plant yn ail gychwyn fel oedd e'n arfer bod. So fydd y plant yma efo ni ar gyfer yr addoliad, a wedyn ar gyfer yr adeg pan fydd oedolion yn cael y bregaeth, fydd y plant yn mynd lawr i ddysgu ac i fwynhau ac i drilio amser efo'i gilydd lawr grisiau hefyd. A wedyn, mi wnaethon ni drafod hyn, so dwi'n mynd i gyhoeddi fe. Ar ôl oedfa'r... di Sul nesa, peidiwch â prynu cig Sul. Okay? Achos dwi'n meddwl mae'r cynllun ydy bod ni'n cael mynd i parc efo'n gilydd. Dyn ni wedi gwneud o'r blaen, a bydd e jyst yn neis cael treulio amser efo'n gilydd. Achos dyna un peth dyn ni gyd di colli, ynddo fe, jyst y treulio amser yna. So'r syniad yw bod ni'n mynd lawr i parc, llwch chi ddod brechdannau, llwch chi bigo chips i fyny yn siop Endaf. Ti'n meddwl gen i sponsorship gan Endaf? Be? Other chip shops are available, sorry. Llwch chi brynu chips ar y ffordd lawr yn lle bynnag, ond jyst treulio amser gyda'n gilydd yn hamddenol yn y pnawn. Dyna di'r plan. So fydd hwnna pnawn di Sul nesa. Reit, wel, oedd rhai o'n ni gysyn ni fraint rhyfeddol nos Wener o fod yn Dinas Dinllen, do. A oedd e'n hyfryd. Mae'n ychydig o luniau fan hyn
Fi rai o'n chi wedi gweld nhw ar y we o bedydd Sion. Oedd e'n noson fendigedig, diolch i bawb nath gymryd rhan a bendith penodol i Sion wrth gwrs ar ddechrau cyfnod newydd yn ei fywyd fel Cristion. So oedd hwnna'n hyfryd a oedd nhw braidd yn bell pan wnaethon nhw, ond efo bach o zoom ar y camera, ydych chi'n gallu gweld Rodri a Sion yn y dŵr fyna just cyn i fedydd So, po bendith i bawb oedd yna, a po bendith i Sion yn benodol wrth edrych ymlaen. A wedyn yr un peth arall yw, mae gynnon ni hyfforddiant yn dod i fyny. Mae trin yn gilydd yn ddiogel yn bwysig ofnadwy, wrth gwrs, yn dydi. A fy'n y hyfforddiant diogelu. Nawr, peidiwch a teimlo bod hwn just ar gyfer rhai pobl. Fydden ni'n falch tyse nifer o bobl yn cymryd yn fodlon dilyn yr hyfforddiant yma. Fydd ar y cyfrifiadur ar Zoom, a os llwch chi gysylltu efo menna mwyn nodi eich lle. So dyna'r cyhoeddiadau. Gewn ni jyst gair o weddi cyn i ni droi at y gair. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael dod ynghyd fel dy bobl di. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am gael canu dy glod di. Dyn ni'n diolch i ti amdana ti. Rwyt ti'n heiddi ein clod ni, arglwydd, rwyt ti'n heiddi ein mawl ni. A dyn ni'n gofyn arglwydd nawr i ti'n bendithio ni gyda dy gwmni. Bendithio rhai sydd ddim yma, mae'n y bobl yn teithio ar y ffordd i lefydd, wedi cyrraedd llefydd, nid i ddiogelu nhw i gyd, nid i bendithio nhw, nid i hadnewyddu nhw a nynne drwy roi i ni dy ysbryd glân y bore yma. A ni'n gwyddio'n benodol nawr wrth i ni droi at air di, y byddu di yn dysgu ni. Y byddu di arglwydd yn goleuo yn meddyliau ni ac yn gosod pethau ar yn colonnau ni i'n helpu ni i dyfu yno ti. Diolch i ti arglwydd am dy ffyddlondeb, diolch i ti am dy gariad. Dyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu. Amen. Iawn. So, dyn ni'n troi at yr ola yn y mini cyfres yma dyn ni wedi cael lle dyn ni wedi bod yn edrych ar Gweddiau Iesu. Dyn ni wedi bod yn treulio'r 5 oedfa yn ystod mis Awst yn edrych ar y gweddiau yna sydd wedi eu cofnodi yn y Testament Newydd. A dyn ni wedi gweld a wedi dysgu lot o bethau. Na i ddim rhoi test i chi, dwi'n mynd i'ch atgoffa chi. Yr tro cyntaf, wnaethon ni edrych ar weddi Iesu wrth i Lazarus gael ei godi yn ôl yn fyw, ac yn hwnna oedden ni'n gweld undod Iesu a'r tad. Bod nhw'n bod nhw eisiau'r un peth, a bod nhw eisiau rhoi gogoniant i'w gilydd. Wedyn ni fi oedd John, dwi'n meddwl, yr ail wythnos, yn edrych ar y geiriau anodd yna, pam yr wyt ti wedi troi dy gefn arna i. Iesu yn troi at i dar, a y reality o'r gwahanu yna oedd yn digwydd ar y groes. Ond y cyfan yna'n atgoffa ni, am ba mor fawr oedd aberth Iesu Grist, y cyfan nath e ddioddau a'i ffyddlondeb a'i gariad wrth iddo fe wireddu geiriau salm, fel oedd John yn ein hatgoffa ni, salm a sgwennwyd gannoedd o flynyddoedd ynghynt. Wedyn, nath Mari yn ddod â ni at y weddi lle oedd Iesu yn ildio'i hun i ddwylo Duw, wrth farw, yn ildio'i hun i ddwylo Duw. A oedden ni'n gweld yr agosatrwydd yna. Oedden ni'n gweld yr intimacy yna. A dwi dal ddim yn meddwl bod gynnon ni air Cymraeg cystel ar un Saesneg yn hynny. Pwydwch a deud wrth neb arall, ond mae'r Saesneg yn well yn hynny o beth. Yr intimacy yna rhwng Iesu a'i dad. A'r ffaith i fod yn gwahodd ni i fewn i'r un peth. I'r intimacy yna. A wedyn wythnos dwytha, Rodri yn Arwen i edrych ar y geiriau, dad dangos pa mor wych wyt ti. Iesu unwaith eto yn wynebu peth anodd ac yn profi ofn. Ond wrth wynebu hynny, i fyddhau ac yn dangos mawredd Duw. So, dyn ni wedi gweld gwersi pwysig am undod Iesu a'r tad, mawredd ei aberthau, agosatrwydd Iesu a'r tad, ymddiriedeth y tryst yna ac ei fuddod a mawredd Duw. A heddiw, dyn ni'n troi at y weddi mwy hira. Dyn ni'n troi i Ioan 17, a mae'r rhan fwyaf o'r benod, cyfan o'r benod, dwi'n meddwl, yn weddi cyfan.
Ond dwi jyst yn mynd i ddarllen rhan bychan ohono fe heddiw. So Ioan 17, a dwi jyst am ddarllen adnodau 20 i 26. Nid dim ond drostyn nhw dwi'n gweddio. Dwi'n gweddio hefyd dros bawb fydd yn credu yno fi drwy ei neges nhw. Dwi'n gweddio y byddan nhw i gyd yn un, dad, yn union fel yr wyt ti a fi yn un. Dwi am iddyn nhw hefyd fod wedi'n huno â ni mwyn i'r byd gredu mai ti sydd wedi fy anfon i. Dwi wedi rhoi iddyn nhw yr ysblander roes di i mi, mwyn iddyn nhw fod yn un fel dyn ni'n un. Fi ynddyn nhw a ti yno fi. Dwi am iddyn nhw gael eu dwyn i undod llawn. I'r byd gael gwybod mai ti sydd wedi fy anfon i, a dy fod ti wedi caru nhw yn union fel yr wyt wedi fy ngharu i. Dad, dwi am i'r rhai rwy ti wedi rhoi i mi fod gyda mi ble bynnag rydw i, iddyn nhw weld fy ysblander i. Yr ysblander roes di mi, am dy fod di wedi fy ngharu i ers cyn i'r byd gael ei greu. Dad cyfiawn, dydy'r byd ddim yn dynabod di, ond dwi yn dynabod. Ac mae'r rhain wedi dod i wybod mai ti sydd wedi fy anfon i. Dwi wedi dangos pwy wyt ti iddyn nhw, a byddai'n dal ati i wneud hynny mwyn iddyn nhw garu eraill, fel rwy ti wedi fy ngharu i, ac i mi fy hun fod ynddyn nhw. So, chydig o gefndir i ddechrau, fel sy'n amlwg o'r darlleniad, mi wnaethoch chi sylwi ar y geiriau cyntaf. Mae'n amlwg bod yna lot wedi dod cyn yr adnodau yna, oeddwn ni'n darllen. Mae'r weddi dyn ni wedi darllen nawr yn rhan o weddi ehangach, gweddi llawnach. A dyma'r sefyllfa, mae nos Iau. Mae Gwener Groglith yn dod. Mae Iesu gyda'i ddisgyblion ac mae'n gwybod beth sydd yn mynd i ddod. A mae newydd siarad efo'i ddisgyblion unwaith eto am y ffaith i fod e'n mynd i farw. Ac mae wedi cynnig cysur iddyn nhw. Mae'n gwybod reality y ffaith bod nhw'n mynd i deimlo colled, bod nhw'n mynd i deimlo ar goll. Ond mae'n ei cyfeirio nhw ymlaen at yr atgyfodiad, mae'n ei cyfeirio nhw ymlaen at ddyfodiad yr ysbryd glân, oedd i gyd yn rhan o'r cynllun. Ac yn naturiol ddigon, mae Iesu, fel nath e trwy oes, yn troi at ei dad mewn gweddi. Ac mae'r weddi i gyd mewn tair rhan. Y rhan gyntaf ydy, mae Iesu'n gweddio drosto ei hun. Yn bersonol iawn, ac mae'n gofyn i'w dad ei anrhydeddu fe. Dyna'r peth cyntaf mae'n greu. Yn ail, mae'n gweddio dros y ddisgyblion sydd o'i gwmpas e. Mae'n gofyn i'w dad e ofalu amdanyn nhw, achos mae'n gwybod bod yr wythnosau, dyddiau'r misoedd nesaf yn mynd i fod yn anodd iddyn nhw, bod yn mynd i fod yn gythryblus. A mae'n gofyn iddyn nhw ofalu amdanyn nhw. Ac wedyn y trydydd rhan, mae'n gweddio dros bawb sydd yn credu yno fi. Ar y darn yna, dyn ni'n mynd i edrych heddiw. Ond cyn i ni neidio i fyna, dewch i ni gofio hefyd, mae be mae Iesu'n gweddio dros y disgyblion hefyd yn berthnasol i ni. Bod e'n gweddio fe am y disgyblion oedd o'i flaen, gan bod ni yn cael yn gwalw i fod yn disgyblion iddo fe, mae'r hyn mae'n gweddio dros i disgyblion hefyd yn berthnasol i ni. Mae'n gweddio iddyn nhw gael eu cadw'n saff, bod pethau anodd yn medru dod. Mae'n gweddio am undod yn eu plith nhw. Mae'n gweddio ar iddyn nhw gael eu cadarnhau yn y gwirionedd, bod nhw'n dal ar ei wirionedd e. A mae'n gweddio y ganw y llawenydd sy'n dod o gyflawni gwaith Duw. Ond fel edes i, mae adnodau 20 i 26 yn benodol ar gyfer bawb fydd yn credu yno fi trwy ei geiriau nhw. Ac mae werth nodi hynny. Dwi'n yn gwybod os oeddech chi pam oeddech chi'n blant yn licio stori cyn mynd i gysgu, neu dwi'n gwybod os ydych chi'n rhieni oeddech chi'n darllen stori wrth y plant. O'n i'n wrth baratoi, chymod be, o'n i'n cofio os oedden ni bobl stories
mawr. Oedd na adeg, mae'n siŵr pam oedden ni'n neud, o'n i'n gofyn throgiau, a dyn nhw'n cyfell llawer chwaith. Ond ydych chi'n clywed yn dydych am blant sy'n licio storis. A dwi wedi clywed rhywun yn deud rhyw dro, falle bod gynnu nhw hoff stori, yr un stori yma maen nhw'n licio clywed. A wedyn maen nhw'n clywed y stori, a wedyn maen nhw'n gofyn, dad neu mam, nid i ddarllen y stori eto, a tro yma, nid i rhoi fi yno fe. Achos dyn ni licio bod yn rhan o rhywbeth, yn dydyn? Dyn ni licio bod yn rhan o'r peth. Darlun tebyg, o'n i siarad efo Gwion pan oedd e adre am y darlun yma, dyn nhw o blaen. Chydig o flynyddoedd yn ofi o'n i ar yn gwyliau yn Seland Newydd, a eithon ni ar trip. A oedd y trip yn mynd â ni rownd lleoliadau gafodd i defnyddio yn y ffilmiau Lord of the Rings. Cyffroes iawn i rai o'n ni sydd yn drist ac yn licio stwff fel yna. A do'n i'm yn cofio hyn, ond oedd Gwion yn cofio rhyw ddyn sôn ynglyn â gymaint o bobl leol oedd yn rhan o'r ffilmio. A fi rai o'n chi sy'n gwybod y ffilm, mae yna lot o ryw frwydrau, pethau fel yna yn y fe, does? A ceffylau yn reidio i bob man. Ac wrth gwrs, oedden nhw eisiau extras, oedd efo ceffylau. A oedd y dyn mewn sôn, eto dwi'n cofio Gwion oedd yn sôn, oedd y dyn mewn sôn am un dyn lleol, oedd wedi dod â'i geffyl, ond oedd wedi gwneud pwynt o ddod â ceffyl gwyn. Mwyn iddo fe, pan oedd e'n gweld y ffilm wedyn i, weld, dyna lle dwi. Pawb arall y cyffylau diflas, brown a di, ond oedd gen i geffyl gwyn, so oedd e'n, dyna fi, fyna. Ond dwi'n neud y sylw na, achos, fel edrych i, mae gweld bod ni'n rhan o rhywbeth mwy yn bwysig. Ac wrth weddio y weddi yma, dyna be mae Iesu'n gwneud. Mae'n dangos yn bod ni'n rhan o rhywbeth mwy pan dyn ni'n dod i gredu yna fe. Os ydych chi'n gwrando bore yma, os ydych chi'n gwylio bore yma, a ydych chi wedi dod i gredu yn Iesu Grist, mae Iesu Grist yn gweddio drosoch chi. Mae'n gweddio droso ni, achos dyn ni ymhlith y bobl yma sydd wedi dod i gredu trwy ei geiriau nhw. Bawb sydd wedi dod i gredu. A mae hynny'n gret, achos dyn ni rhan o'r cynllun yna. A mae'n atgoffa ni bod gweinidogaeth Iesu Grist yn un tymor hir, chi'n gweld. Doedd e ddim jyst yn weinidogaeth ar gyfer yr adeg pan oedd e yma, oedd gynno fe gynlluniau. Oedd gynno fe gynlluniau i gael pobl. Fydden ni ddilyn ac yn ei wasanaethu ac yn ei addoli A mae'n gweddio drosto ni nawr. Wel, dewch i ni edrych ar be mae'n gweddio. A'r prif bwyslais, mae'n siŵr bod chi wedi sylwi yn yr hyn mae'n gweddio, ydy undod. Undod pobl ddiw. Ac mae hynny yn bwysig ac yn berthnasol heddiw, achos mae yna gymaint o resymau i beidio bod yn un yn does. A dyn ni am edrych ar 3 pwynt heddiw. Dyn ni am edrych ar undod mewn cymdeithas a perthynas, undod mewn gogoniant, ac undod wrth estyn allan. So undod di'r thema sy'n redeg trwy'r weddi gyfan. Ond pam bod Iesu'n pwysleisio hyn? Mae'n wynebu marwolaeth, mae'n gwybod bydd yn y cnawd ddim efo'i ddisgyblion yma. A yr un peth penodol mae'n gweddio drosto ar yr adeg yma yw i bod nhw yn mynd i fod yn un. Mae'n gwneud hynny oherwydd fod e'n gwybod bod e'n bwysig, a mae'n gwneud hynny hefyd achos mae'n gwybod y gallai fod yn broblem. Dyma'n cymryd rocket scientist i edrych ar y byd o'n cwmpas ni a gwybod bod ni'n byw mewn byd sydd yn rhanedig rhyfeddol. Mewn byd sydd mae'n teimlo fel sef e'n chwalu o'n cwmpas ni. Mae'n gymaint o bethau yn medru'n gwahanu ni fel pobl, a mae hynny'n wir, mae hynny'n medru bod yn wir ymysg Cristnogion hefyd. Mae'n gymaint o ffyrdd mae pobl yn medru bod yn wahanol, a mae rhai o'n nhw'n amlwg, a bron iawn, dyn ni di arfer efo nhw'n do. Dyn ni'n gwybod bod yna sawl hil gwahanol, dyn ni'n gwybod bod lliwiau croen gwahanol, dyn ni'n gwybod bod pobl yn wahanol o ran arian ac economi, a ran statws a cymdeithas a gwleidyddiaeth. A dyn ni di bron iawn di cynefino efo rhaniadau yna. Ond yn y flwyddyn a hanner diwetha, dyn ni di darganfod pethau'n ffyrdd newydd dyn ni'n wahanol. A mae hwn di bod yn rhyfedd yn dydi. Mae pobl wedi bod ag agweddau gwahanol at wisgo mwgod a pigiadau a pa mor ofnus mae pobl yn teimlo.
A dyn ni, o'n i'n disgwyl i'r person yna deimlo fel yna, maen nhw wahanol i fi. Wrth gwrs bod bobl yn wahanol, a un o'r pethau dyn ni wedi bod yn ceisio pwysleisio fel eglwys yw bod yn rhaid ni fod yn amyneddgar gyda'n gilydd o ran hynny. Mae yna gymaint o bethau o wahaniaethau yn y byd, a dyn ni'n rhan ohono fe. Dyn ni'n byw yn ei ganol ac yn cael ei effeithio gano fe. Gwrandwch felly ar eiriau Iesu. Dwi ddim yn gweddio ar ei te i cymryd nhw allan o'r byd, ond ar ei te i amddiffyn nhw rhag yr un drwg. Dyn nhw ddim yn perthyn i'r byd, fwy na dwi'n perthyn i'r byd. Felly, yng nghanol y byd yma sydd yn gwahanu, yn rhannu, yn codi ffiniau, mae Iesu yn deud amdana chi a fi, am ei bobl dwi'n gweddio y byddan nhw i gyd yn un. Wel, dewch i ni edrych nawr ym mha ffyrdd ar y 3 agwedd yna o ran hynny. Y pwynt cyntaf oedd bod ni'n un mewn cymdeithas a pherthynas. Mae Iesu'n gweddio y geiriau yma. Y byddan nhw i gyd yn un, dad, yn union fel yr wyt ti a fi yn un. Nawr, yn y bregaeth gyntaf ar y gyfres, pan oeddwn ni'n edrych ar Iesu yn gweddio wrth gyfodi Lazarus o'r beth, fi o'n i'n sôn ychydig am undod Iesu a'r tad, ac fe soniodd Mari am hynny yn do, wrth sôn am yr intimacy yna, a'r agosrwydd yna rhwng Iesu a'r tad. Wnaethon ni weld fod Iesu a'i dad, maen nhw'n bersonau gwahanol, ond maen nhw o'r un feddwl, maen nhw eisiau'r un pethau, maen nhw ar un ewyllus. Oedd Iesu yn deud i fod e'n gwybod bod ei dad yn gwrando arno fe bob amser. Mae bwriad Iesu a'r tad yr un peth bod ei rôl nhw yn wahanol. A dyna ddymuniad Iesu ar ein cyfer ni. Mwyn iddyn nhw gredu mae ti sydd wedi fy anfon i. Mae Iesu am i ni fod yn un fel yr wyt ti a fi yn un. Dyna mae'n gweddio. Maen nhw am iddyn nhw fod yn un fel yr wyt ti a fi yn un. So'r patrwm ar gyfer yn perthynas ni gyda'n gilydd yw perthynas Iesu a Duw Dad. Yr un feddwl, yr un bwriad, yr un pwrpas. Ynddo ef, yn unol ag ewyllus Duw. A fel dwi wedi awgrymu'n barod, mae hwnna'n beth cwbl radical pan dyn ni'n edrych ar y byd sydd yn cwmpas ni. Ond mae werth i ni sylwi'r un peth. Dwi ddim yn deud bod ni gyd i fod yr un fath. Dwi ddim yn deud bod ni gyd i fod yr un peth. Mae'n deud bod ni fod yn un, ond nid yr un peth. I arall eirio rhywbeth dwi'n meddwl dwi wedi clywed Dennis Young yn deud. Nid postage stamps yda ni. Dydy Duw ddim wedi gwneud ni gyd yn un fath. Mae di'n creu ni gyd yn wahanol. Dyn ni wahanol o ran personoliaeth, dyn ni wahanol o ran barn, dyn ni wahanol o ran tast gwahanol a rai pethau. Ond mae Iesu am i ni fod yn unol, fel mae a'r tad yn unol. Yr unol yn yr hyn dyn ni'n ei garu, yn unol yn ein bwriad ni i gyflawni ewyllus Duw yn ein bywydau, yn unol yn y nod ni o ddwy'n gogoniant i ddiw bob amser, ac yn unol yn ein gwerthfarogiad o weld Duw ar waith yn ein brodyr a chwiorydd. Mae werth sylwi ar y 12 yn hyn o beth. Oedden nhw'n griw reit wahanol, oedden nhw'n griw reit amrywiol. Meddyliwch nawr, yn y 12 yna, oedd gynnwch chi Matthew, y casglwr trethu, y collaborator, oedd wedi bod yn gweithio efo'r awdurdodau Rufeinig, ac yn yr un rhai, oedd gynnwch chi Simon y Zealot. Oedd mae'n debyg, ni'n mynd hollol siŵr, ond mae'n debyg yn un o'r gwrthryfelwyr. Siŵr bod y dynamics rhwngthyn nhw pan oedd y 12 yn cyfarfod yn ddiddorol iawn yn doedd. Meddyliwch am ddau oedd mor wahanol mewn gymaint o ffyrdd, ac eto mae Iesu'n dod â nhw i fewn, a mae'n ein galw nhw i fod yn un a'i gilydd. I fod yn intimate a'i gilydd, fel Iesu gyda'i dad, fel yr wyt ti a fi yn un. Yn y gymdeithas, ddim bod ni'n cytuno ar bob dim,
ond bod ni'n unol mewn cymdeithas a pherthynas. Yr ail bwynt yw mae'n gweddio am undod mewn gogoniant. Na, mae hwn chydig bach y fwy cymleth, ond mae Iesu yn gweddio iddyn nhw weld fy ysblander i. Mae chydig bach yn fwy cymleth, dwi ddim yn hollol eglur ar yr olwg gyntaf be mae Iesu Grist yn feddwl, ond mae werth i ni oedi a meddwl am y pwynt. Yn adnod 24, mae Iesu yn gweddio am iddyn nhw weld fy ysblander i. So ei weddi drosoch chi a fi, adre'n gwylio neu yma yn y capel, yw bod e am i ni ddod yn fwy a mwy ymwybodol o ogoniant ac ysblander Iesu. Ond sut ydyn ni'n gwneud hynny? Sut ydyn ni'n dod i ddeall hynny? Yn amlwg mae hwnna yn digwydd wrth i ni ddod i'w nabod e'n well. Dyn ni'n dod i weld mwy amdano fe. Dyn ni'n cael treulio amser yn ei gwmni e. Ac wrth i ni wneud hynny, dyn ni'n dod i'w nabod e'n well a'i garu e'n fwy. A chyma, wrth i fi sgwennu hwn lawr neu teipio hwn i fewn, ni'n meddwl, dewch i ni fod yn onest, yn weithiau mwna mor wahanol i'n profiad ni efo pobl eraill yn dydi. Chyma, weithiau mi gawn ni yn denu at bobl, a wedyn, wrth i ni ddod i nabod nhw well, neu wrth i chi ddod i nabod fi'n well, dych chi'n sydyn sylweddoli, dwi'n licio'r bit yna i'w gymeriad, Ond nid felly mae hi efo Duw. Bob darn newydd o'i gymeriad yn ni'n dysgu amdano fe, mae'n well. Dwi ddim yn waith. Gawn ni ddim yn siomi yno fe. Cawn ni byth yn siomi wrth ddod i wybod mwy am Dduw. Mae'r geiriau yma o Eseia yn wir iawn. Byddi di'n deall mai fi ydy'r arglwydd. Fydd y rhai sy'n ei gobaith yno fi ddim yn cael ei siomi. Nawr, eto, rhaid ni fod yn ofalus pan dyn ni'n gwrando ar air Duw, tydi hyn ddim yn golygu ryw syniad afreal fod yna ddim problemau, neu bod pob dim yn hawdd. Dyn ni'n byw mewn byd toredig a rhyfedd lle mae cymaint o bethau ddim fel y dylien nhw fod. Ac fe fyddwn ni'n profi siom a pethau anodd yn y byd. Ond chawn ni byth yn siomi ynddo fe. Fydd e yna gyda ni yn y pethau anodd. Dydy hynny ddim bob amser yn amlwg, a weithiau dyn ni ddim i deimlo fe. Ond mae'r gair yn deud tho ni i fod e bob amser yna i fod gyda ni. A be mae'r Beibl yn deud, a profiad Cristnogion ar hyd y canrifoedd yw be mae Paul yn deud yn y llythyr at y Thessaloniaid. Mae'r arglwydd yn ffyddlon. Bydd e'n rhoi nerth i chi ac yn eich cadw chi'n ddiogel rhag yr un drwg. So, dyn ni'n gweld gogoniant Duw wrth dreulio amser yn ei gwmni e, wrth ryfeddu at ei berson e, wrth ryfeddu at ei gariad e a'i rasau. Ond mae yna ffyrdd eraill o weld gogoniant Duw. Dyn ni'n medru gweld gogoniant Duw o'n cwmpas ni yn y greadigaeth. Yn dyn ni. Dyn ni'n medru gweld hynny. Ond un ffordd pwysig arall o wneud hynny yw bod ni'n gweld gogoniant Duw yn ei waith y mywydau pobl eraill. Gweld gogoniant Duw yn ei waith y mywydau pobl eraill. Gwrandwch ar be mae Paul yn deud yn ei lythyr at y Corinthiaid. Dyn ni i gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ei newid i fod yn debycach iddo. Dyn ni'n troi yn fwy a mwy disglair o hyd. A'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn i gyd. O'n i'n darllen rhywbeth yn ddiweddar am i ddarllenes i am ryw gelfyddyd arbennig sydd gan pobl Japan. Ydych chi wedi clywed am, a gobeithio bod fi'n ynganu, kintsugi? Ydych chi wedi clywed am kintsugi? Reit, kintsugi, ystyr y gair ydy golden joinery. Neu rhywbeth yna, di'r union ystyr y gair. A pan mae rhywbeth di torri, ydych chi'n mynd i lichio fe i ffwrdd. Yn hytrach
maen nhw'n gwneud yr lacr arbennig yma, efo air. Ti di clywed amdano fe? Na ni, mae'n un gwybod sill i clywed amdano fe. Maen nhw'n gwneud y lacr arbennig yma. A wedyn, maen nhw'n defnyddio'r lacr yma efo air neu arian yno fe ac yn rhoi yn ôl at ei gilydd. Ac wrth gwrs, pan ydych chi'n rhoi yn ôl at ei gilydd, ydych chi'n gweld y craciau, ond mae yna air yn nhw. So mae'n gyflawn, ond ydych chi'n dal i weld y craciau. Y nod ydy, nid cuddio'r gwaith trwsio, ond cynnwys y gwaith trwsio. Fel bod y peth yn fwy prydferth ac yn fwy gwerthfawr. Nawr, pan o'n i'n darllen am hyn, mi droies i at fy hoff arbenigwr i ar bob dim yn y byd, Wikipedia, ei weld be oedd Wikipedia yn deud am y peth cynt swgi me. A dwi'n meddwl bod y frawddeg yn Wikipedia yn wych. Achos mae Wikipedia yn deud, dyn ni'n medru cael y noddi gen nhw hefyd? Na, dim ots. Fel mae Wikipedia yn deud ydy hyn, it treats breakage and repair as part of the history of an object, rather than something to disguise. Dyna be mae Duw yn neud efo chi a fi. Gwrandwch ar y diffiniad Wikipedia yna, a newn ni roi he treats, a meddwl am hynny o ddiw. He treats breakage and repair as part of the history, rather than something to disguise. Mae'n ddarlun o be mae Duw yn medru gwneud. Dyn ni medru gweld gogoniant Duw, y mywydau pobl eraill, wrth iddo fe gymryd y darnau yn y bywydau ni sydd wedi torri, ac yn gwneud ni'n gyfan eto. A dyn ni'n gweld i ogoniant gogoniant Duw yn sgleinio yn ei waith wrth drwsio ac adfer pobl. So dyn ni'n cael gweld gogoniant Duw yn y ffordd mae'n newid bywydau pobl eraill. Pobl sydd yn dod i gredu a pobl sydd wedi dod i gredu. A mae'n gwneud hynny nid trwy guddio'r problemau, ond sgleinio trwyddyn nhw. A dwi'n meddwl bod hwnna'n hyfryd. Felly mae Iesu'n gweddio ar i ni fod yn unol yn ei ogoniant e. A wedyn yn ola, mae'n gweddio ar i ni fod yn unol mwyn estyn allan. Mae'n deud, dwi am iddyn nhw fod yn un, i'r byd gael gwybod mae ti sydd wedi fy anfon i. Mae Iesu am i ni brofi undod mwyn cyfeirio pobl at Dduw ei dad e. Mae'n gweddio mynd ar llawn, a dyma di'r geiriau, i'r byd gael gwybod mae ti sydd wedi fy anfon i, a dy fod ti wedi ei caru nhw yn union fel rwy ti wedi fy ngharu i. Mae'n ddiddorol yn dydi, mae'n llifo allan o'i berthynas a'i dad. Ond perthynas ni a'r tad drwy Iesu. Mae'n awgrymu darlun lle mae pobl yn edrych ar yr eglwys, lle mae pobl yn edrych ar bobl Dduw, ac maen nhw'n deud, helo, mae yna rhywbeth gwahanol am rhain. Mae yna rhywbeth dyn ni ddim yn gweld yn unrhyw arall gan rhain. Yn eu perthynas nhw a'i gilydd, ac mae'n gwneud synwyr. Mewn rhan arall o Efengyl Ioan, yn pennod 13, mae Iesu Grist yn deud, wrth ei ddisgyblion, rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut fydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi am eich bod chi'n caru eich gilydd. Y cariad a'r undod yna yn dangos i bobl bod yna rhywbeth gwahanol i'w gael yma'n hyn ymysg pobl Dduw. A mae jyst dau beth dwi eisiau jyst nodi wrth basio. Mae'n arbennig o wir yn ein cyfnod ni lle, fel dwi wedi sôn yn barod, mae'r byd mae'n rhanedig. A mae'r byd mae'n llai goddefgar nag y fuedd erioed. Mae tystiolaeth o undod o fewn yr eglwys. Nid unffurfiaeth, nid bod ni'r un peth, ond undod o fewn yr eglwys yn mynd i fod yn beth grymus iawn felly, yn dydi? Wrth i bobl weld hynny. Ond os ydyn ni'n debyg i'r byd, yn rhannu, yn ymgecru, yn anghytuno mewn ffordd amriodol, mae'r byd yn edrych ar eglwys a mae'n dweud, so what? Beth gan rein i ddysgu i ni? Pam ddylen ni wrando ar y bobl yma sydd ddim yn wahanol i'r byd o'n cwmpas ni? A mae hyn yn dod â ni at yr ail beth. Os yw hwn yn un o'r rhannau mwyaf grymus o'n tystiolaeth ni, mae hefyd yn un o'r meysydd lle dyn ni'n gallu cael yn temtio.
i ddisgyn ac i lithro. Dwi'n bod, ydych chi'n gyfarwydd ar llyfr yma, lyfr enwog iawn gan C.S. Lewis, The Screwtape Letters. I rhai sydd ddim yn gyfarwydd, y syniad sy'n ôl i'r llyfr yw mae'n gyfres o lythyrau dychmygol rhwng un o'r cythreiliaid ac un llai profiadol. A mae'r un llai profiadol yma wedi cael job o waith. I job o waith ydy rhyw berson arbennig. A'i job o waith yn y lle cyntaf, di rwystro fe rhag dod yn Gristion, a wedyn unwaith mae wedi dod yn Gristion ei fagliau wedyn ni. Dyna di job o waith y cythrel ifanc yma. A mae'r un mwy profiadol yn rhoi cyngor iddo fe yn y llythyrau dychmygol yma ar sut i'w fagliau ac yn y blaen. A mae'n deud mewn un darn yma, un o'r ffyrdd o wneud hynny ydy tynnu sylw'r Cristion newydd yma at wendidau pawb o'i gwmpas yn y capel. A mae'r lein arbennig yma yn y llyfr. A meddyliwch am y Cristion ifanc yma. Mae'n dod i'r capel a mae'n dweud, dwi'n dod at Gristnogion a maen nhw gyd yn mynd i fod yn wonderful a maen nhw gyd yn mynd i fod yn saint. A wedyn mae'n dod a mae'r cythrel yma'n dweud, provided that any of those neighbours sing out of tune, or have boots that squeak, or double chins, or odd clothes, the patient, sef y Cristion ifanc, will quite easily believe that their religion must therefore be somewhat ridiculous. Nawr, falle bod ni ddim yn cael yn temptio gan double chins bobl ac yn y blaen, ond edrychwch y cwmpas chi, dyn ni wahanol. O, Trystan yn sôn yn gynharach, dyma ni'n i godi dwylo. Mae yna rhai yn codi dwylo, rhai ddim. Os dyn ni ddim, ydyn ni'n gweud, sbiwch, be maen nhw'n wneud? Os dyn ni yn, a mae rhywun aros ar ei histedd yn ystod emyn, ydyn ni'n gweud, be maen nhw'n wneud? Ond cael yn temptio i weld gwahaniaethau, a cael yn temptio i weld bai ydyn ni yn fyna. Os ydyn ni yn edrych ar ein gilydd mewn cariad, dyn ni'n gweld yn bod ni wedi cael yn huno gan y ffaith bod Duw ar waith ynom ni. A mae hynny'n golygu fod e'n bosib i'r byd gael gwybod mae ti sydd wedi fy anfon i, a dy fod ti wedi caru nhw yn union fel rwy ti wedi fy ngharu i. So i grynhoi. Ond y 3 prif beth yn does, ond i grynhoi, mae'r adnodau yma, yn yr adnodau yma, mae Iesu'n gweddïo'n benodol drosto ni, drosto chi a fi, yma, heddiw, nawr, adre, lle bynnag gyda ni, mae'n gweddio drosto ni. A mae'n dangos be mae eisiau gweld yn ein bywydau ni. Nawr, be mae Iesu eisiau gweld yn ein bywydau ni'n eang iawn, o'r rhan o cyffro y bywyd Cristnogol yw bod ni'n darganfod y ffyrdd mae Iesu eisiau wneud yn bywydau ni'n well. A'r ffyrdd gwahanol mae eisiau newid ni. Ond heddiw, dyn ni jyst yn canolbwyntio ar yr un peth yma. Mae eisiau ni fod yn yn unol. Yn unol yn cymdeithas ni ac yn perthynas ni. Yn unol yn gweld i ogoniant ac yn gweld i ogoniant mywydau eraill. Ac yn unol wrth estyn allan hefyd. Dewch i ni weddio. O arglwydd Iesu, dyn ni'n diolch i ti am y weddi yma. Dyn ni'n diolch i ti ar yr adeg mwyaf anodd, ar yr adeg mwyaf dyrys. Dy fod ti nid yn unig wedi gweddio dros y disgyblion oedd yn dy gwmni di, ond dy fod ti wedi gweddio drosto ni. A dy fod ti wedi gweddio i ni fod yn un, fel yr wyt ti a'r tad yn un. Ac arglwydd, dyn ni'n clywed y weddi yna. Dyn ni'n clywed hwnna ac yn sylweddoli mae dyna ddymuniad dy galon di ar ein cyfer ni. A felly arglwydd, dyn ni'n plygu. Dyn ni'n rhoi yn hun yn y ddwylo di. A dyn ni'n gofyn i ti drwy dy ysbryd lan ar waith yn ein bywydau ni i wneud y weddi yna yn wir yn ein bywydau ni. Diolch i ti arglwydd am y ffaith dy fod ti fel yr gelfyddyd yn Awst Japan yn cymryd yn bywydau toredig ni ac yn ei asio nhw
yn ôl at ei gilydd yn dy ogoniant di ac yn dy sblander di. Arglwydd, dyn ni eisiau bod yn bobl sydd yn dangos dy gymeriad di, yn dangos dy undod di, yn dangos dy ras di, yn dangos dy ysblander di i'r byd o'n cwmpas ni. Helpa ni i wneud hynny. A dyn ni'n gofyn hyn clod a gogoniant i ti dy hun. Amen. Diolch yn fawr, Arwel, am y negas bwysig yna. Da ni'n mynd i orffan yn gwasanaeth bore yma efo canu fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enau di yn dyheu am fod yn agos mwyn profi o'th gwmni di. A nes i just meddwl eiliadau nôl an be di hydd. Ai carw di hydd. Ie, felly carw ydi hydd sy'n bref am ddyfroedd, eisiau dŵr. Ie? Dwi'n iawn? Iawn. Rhaid gofyn chi'n siŵr os eisiau just meddwl yn di checio na cynt. Felly, os da chi am godi, nhw'n ni ganu yr munud can ola i orffan yn gwasanaeth ni bore yma. Ges i draffardd yma ben bore yma, felly na fo mae'n gweithio. Fel yr hydd a bref am ddyfroedd felly mae fy enau di. Yn deheu am bod yn agos mwyn prof o'th gwmni di. A chyd a thi
ar olaf di. Ar olaf di. Gadid gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.